Idan summa an-ni'matu, yẽ poorẽ mosã sẽn pʋgd mosã yaa bõe? An-ni'matu bi halqi l-insan, yaa neemã ne ãdem-biigã meng naanego, ãdem-biigã meng naonego. Wama ja'ala fihi, la bũmb ne Wẽnnaam sẽn maane a pʋgẽ, min al a'da, n yɩ ne wala nin-wilsi, alkabira, sẽn yaa bɛda, wasagira, la sẽn yaa bãando, addaqiqa, t'a bãanemã yaa wʋsgo. Wama ja'ala fihi, la bũmb na sẽn leb n maane a pʋgẽ, min badi'i as-sun'a, naanego sẽn tʋg n ta tekẽ pãng wɛɛngẽ la yẽede wɛɛngẽ. El ãdem-biigã Wẽnnaam sẽn naala wa yaa original gilli. Ala ãdem-biig pa tare yĩn-wil baa yen tã sẽn pa original, yaa naaneg sẽn piti dẽn tɩ fo yĩn-wilsã baa yen a yen sẽn wat n tʋg n paam problème bũmba tɩ n pa yɛlsda zĩige. Nina sã n paam problème ba be tɩ nin be be lame n ningdẽ yaa wen ning bal kae a pa yɩ tɩ nin sẽn be a be wa n pa yẽnde bũmb ning fãa Wẽnnaam sẽn ning ãdem-biig t'a sã n wa yãk n ka be mikdame tɩ aye ges ãdem-biiga Wẽnnaam meng sẽn maan ãdem-biigã pʋgã meng woto wa yaa neemã kãseng. Fo sã n yãk rɩɩb meng woto, rɩɩb sã n yãk nugẽ wã n pa tõe a tʋʋlmã wa a sã n ta noorẽ wã n loog pʋgẽ wã saam me wã yaa yel-soalem la nug sẽn pa tõe n zã ye tɩ fo sem tɩ ta noorẽ wã tɩ noorã me pa tõe n zã ye tɩ vɛla hal n dogl koom kae soy saam baa fo yɩ ba be yel Wẽnnaam naaneg la woto, a naanega la woto. Ãdem-biisã dũnda dũniyã sã n ge wala kelya wa yaa n biisã wa pa a yiib la a yeen sã n sã yeen wã tõe n tall n vɩɩmã, yeen wã tõe n tallame n vɩɩme n kẽng fo vɩɩm tɛk kɔa la yaa yiib la Wẽnnaam maan tɩ be be kɔa n na yen tɩ yeen sã n paam problème a yeen wã meng tõe n tall f lame n kẽng fo vɩɩm tɛka n ba yẽnde t'a yen a sã n sãame yiibã sã n sãam dũni wã poor zug kaane yaa semg masã bal ka ye pa be be tɩ b raadame n ningdẽ wa la na n daa ninga menga sẽri wɛɛngã n daa n pa zems wa bala yĩn-wilg pa ãn wala pa koosd wa bay el aada haram bade fo n koosd bũmb yaa fo koosd bũmb fo n pa so, fo n koosd bũmb yaa koosem fo sẽn koosd bũmb fo n pa so bade ãdem-biig yĩnga la yĩn-wilsã gilli a pa sao ye rẽn kɩt fo menga pa tõe n sãam fo menga yõora wa. Wẽnnaam yeel wala taqtulu anfusakum ra kʋɩ ne mense inna allaha kana bikum rahima. Wẽnnaam yɩɩme t'a yaa laoomsda ne yãmba yel fo menga yik n tɩ wẽg f menga yõoda gɩdgame bad fo pa so yõoda wa kadalika yĩn-wilsã me fo pa so ye yẽ pa saka tɩ fo yik n tʋg n yãk fo yaa n bɩ leemde tɩ f na n koosame fo n tõe n maan yaa bõe tabarro sãra la fo tõe n maane f ma biig n paam zu-loɛɛga sẽn ta tõk n ne tɩ fo ges tɩ fo tõe n sõnga lame fo yetɩ f yãk f reela a yemde n kõ tɩ yẽ me maan wãna tɩ yẽ me paam n weemse yẽ yel ka be la ãmma mam koosdame yẽ gɩdgame ligd kãngã yaa ligd rẽgdo a yaa haram yĩn-wilsã sẽn kella mosã fãa yaa woto yaa nini yaa nugu n wa tʋg yaa soab fãa fo tõe n maana tabarro sãra la ãmma koosgo pa tõe n koos wa n pa yẽnde yel ãdem-biiga yaa neemã sẽn yaa neemã kãsenga a naanda meng pʋgẽ kɔ wa kadalika modã tɩ yaa wotone me yaasa summa an-ni'am fi khalqi bahimat al-an'am rẽ poorẽ yaasa.